tütün kolonyası aldım. Markaya bak, Barış. Ama adam kendi ismini katmış. Neyse ama tadını kokusunu beğendim arkadaşlar. Yanlış anlamayı içmiyorum da. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Mekka Chameleon oynayacağız. Bu oyunda kendimizi boyuyoruz ve insanlardan saklanmaya çalışıyoruz. Yok ya. Ya zaten bu oyunu bilmeyen yoktur. YouTube'da var ya, oynamayan bir tane YouTuber kalmamış. Ben biraz geç kaldım ama yapacak bir şey yok. Bugün oynayacağım. Evet, ya Allah diyelim ve oyunumuza başlayalım. Bu arada arkadaşlar, bu oyunu tek başıma oynayacağım. Çünkü benimle oynayacak hiçbir arkadaşım yok. Evet, şuradan sunucu ara diyoruz. Çünkü kimse olmadığı için yabancılarla oynayacağım. Ama galiba yine de konuşabiliyormuşum yabancılarla, bilmiyorum ama. Türkiye, Belçik mekanı, Allah... Amına koyduğumun. Allah senin belanı versin inşallah. İnşallah Allah seni çarpsın da böyle Allah'ın var mı yok mu olduğunu göresin. Bak ya, kabaç kafir oyun ya. Oğlum sakin ol lan. Halil İşko, ben Halil İşko'ya gireceğim abicim. Oyuna başladık arkadaşlar. Bakın, ismim Mami Pro. Merhaba, sesim geliyor mu? Geliyor. Ne yapıyorsunuz gençler? Ya sen İyi vallahi, video çekiyor. Anlaşılmıyor sesin ya. kanalım Ben Mami Pro, kanalımın ismi Mami Pro. tamam. Tanıyorsunuz mu beni? Yok, hiç görmedim. Allah'ını seven üstüme toprak atsın. Bu arkadaşının galiba götünden konuşuyor çocuk ya. Mikrofonu çalışmıyor mu bilmiyorum. Şu videoyu izleyecek. Bu videoyu bak 2-3 gün sonra açacağım. Tamam, baksanız mı abi? Söz, selam söyle. Aleykümselam. Selamünaleyküm diyeceksin. Tamam, pardon. Söyle. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Yok ya, başka bir şey canım. Sesini kapatayım, çok konuşuyor ya. Bu arada videoyu izliyorsan kusura bakma canım kardeş. Dur, kendime bir tane surat çizeceğim arkadaşlar. Bir dakika. Bak, böyle ağız çizeyim kendime. Oh, bak. Göz çizdim. Vallahi benden yakışıklı oldu ha. Dur, bir de burun çizeyim. Tamam. Bir de şuraya bir tane çük çizeyim. Tamam, harika oldu. Eşsiz bir şey. Oo, gerçekten çok yakışıklı olduk. Ay, ne oldu lan, domaldık. Kalk lan ayağa. Tamam, şimdi saklanacağız arkadaşlar. Bakın var ya, üstün zekamla çok iyi saklanacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Ya peşimden gelmeyin, siktir git yanımdan ya. İlk defa oynuyorum. Ya yalan söylemeyin, bir kez oynadım da. Ama yani bir kez oynadım. Bak, şuraya çömelebilirim bence. Bakayım belli oluyor mu? Bence şu an hiç belli olmuyor. Ayırmakta zorluk çekiyorum hocam. Yok ya, dur, burası olmadı ya. Şuraya saklan işte ya. Hatta şuraya gir. Vallahi burada bulamazlar. Nasıl boyadık ha? Dur bir dakika, yerden şöyle al. Şöyle büyüt. Boya. Heh. Sanatsal bir çalışma yapmam lazım arkadaşlar. Bir dakika. 40 saniye var. Vallahi tam da götümüzü döndük. Bizi bir bulsalar var ya, götümüze sokacaklar silahları. Tamam ya bence. Bence hiç belli olmuyor arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi bizi arayacaklar arkadaşlar. Vallahi oyun çok güzelmiş ya. Arkadaşlar bu arada bu videoya 3000 like gelirse bu videonun ikinci partını bir takipçimle beraber çekeceğim. O yüzden 3000 like bekliyorum. Videoya devam. Aa, bu eşeğe bak nasıl saklanmış. Eşeğe bak. Abici ateş etmiyor ki, abici sadece izliyor. Ya bu eşeğoğlu eşek niye bizi aramıyor ya? Oyundan çıkmış ya. Allah senin belanı versin. Madem oyundan çıkacaksın niye oyuna giriyorsun ya? Amma koyayım, boşu boşuna saklandık. Bak, adam önünde vurmuyor ya, eşeğoğlu eşek. Kazanan bu kalem. Aha, ben kazandım. Ne kadar güzel saklanmışım, gerçekten mucizevi yani. Adam aramadı bile yani. Dedi ben bulamam. Bu zekayı ben bulamam dedi, aramadı beni. Aynen. Arkadaşlar ben bir odadan çıkacağım, başka odaya gireceğim ya. Güzel kızlar gelsin. Ben mi geleyim? Dur, güzel kızların yanına gideceğim abicim. İnşallah güzel kızlar gitmiştir de bana da bir tane denk gelir. Ananı satayım, nereye geldik? Oo, Kore'ye geldik arkadaşlar, bir dakika. Kore'de var ya, ana dur, şu çatının tepesine çıksam var ya, çok iyi saklanırım ha orada, bir dakika. Çık. Oo dur, şu siyah boyayım. Ananı satayım, düştüm. Tamam, bak burası çok güzel ha, bir dakika. Şuradan şu rengi alalım, kendimi güzel bir boyayayım. Şöyle abicim, her tarafımı boya, ananı satayım. Vallahi hiçbir şey yapmama gerek yok, çok güzel oldu ha. Bak şu camdaki pislikler var ya, onu çizeceğim. Şöyle dur yapayım mı? Ya siktir git yanımdan ya. Ananı satayım, sen şimdi seni görecek, beni de görecek sonra. Lan domates çorbası. Siktir git yanımdan. Ya gitti geldi yanıma kaldı ya. Ne diyorsun lan, sesin kesik geliyor ya. Annenle çorba yapayım senin ya. Gitsene oğlum yanımdan. Bak ya, bok var ya, hepsi yanıma geliyor ya. Cevap da vermiyorlar, Allah belalarını versin. Biraz ben şu tarafa kayayım da arkadaşlar. Belki hatta yok, karaya çıkacağım ben, ağzından sıçayım. Bu kadar çıkabiliyor. Arama başladı, tamamdır. Benim yerim nerede oğlum? Ben nereye saklandım az önce? Bakın arkadaşlar, ben buradayım, hiç belli olmuyor. Domates çorbası. Oo, piçe bak, kendi nasıl boyamış. Cevap da vermiyor. Domates çorbası. Abi gel bak burada, gel abi. Ege abi gel bak burada, piç kurusu orada. Gel buraya gel. Ege, sesim geliyor mu? Ege bak orada, çatıda, tepede. Senin kör gözüne sokayım arkanda. Kör gözünü sikeyim mi? Ya bu benim sesimi duymuyor mu ya? Bir tahun.
Duyuyoruz. He baba orada bak solda bak. Valla beni görmüyorlar ha, kör gözüne sokayım seni. O nasıl görmüyor ya bu beni? Bak namussuza bak nereye saklanmış. Ananı satayım. Vay piçler ya. Keşke arayan kişi ben olsaydım, herkesi buluyorum ha. Domates çorbası yer söyleme. Domates çorbasının yeri tabelaların orada. Kırmızı tabela, siyah üstünde Japon resmi var. Sesin gelmiyor ki. Git mikrofonunu değiştir. Götünden mi konuşuyorsun domates çorbası? Bu domates çorbasına çok sinir oldum ya. Bu özürlüler de görmüyor, ne görmüyor? Bu Ege kör bence ya. Yemeden ya da gözleri kapalı oynuyor. Aha bir hatun bak özürlü kör. Ben de oradayım, beni de bul artık ya. Oğlum görmüyor musun önündeki adamı? Vay ben senin ağzına sıçayım. Ya bu bilerek mi yapıyor ya? Domates çorbasına koydular. Beni görmüyorlar. Aha son 15 saniye vallahi ben kazanacağım. Domates. Vallahi kazandım. Böyle sokarlar adama işte. Domates çorbası neden yer söylüyorsun? Annen söyledi. Aha beni attılar. Ağzına sıçayım, zaten bu alemde haklı olanı 9 köyden kovarlar. Ben de giderim başka bir sunucuya girerim. Zaten hiç de beğenmemiştim boklu sunucularını. Oo bak burası güzel bir haritaymış ha. Burada saklanacak çok güzel yerler bulabilirim ben. Bir dakika. Nereye saklanabilirim biliyor musun? Ben de bilmiyorum, bir dakika. Oo bak bu çizgilerden birisine sığabilir miyim ben? Onu satayım bak, bir dakika. Ama dur şu arabanın arkasındaki çizgiye saklanayım bir dakika. Vallahi çok güzel şu an. Buraya kendimi güzel boyarsam var ya. Şimdi şuradan bir renk al abicim. Şöyle boya kendini, evet. Bu sefer var ya ressamlığımı konuşturmam lazım ki millet beni zor bulsun. Zaten az önce de bulamadı ama onların körlüğüydü o bence. Şu siyah çizgileri de eklememiz lazım. Gerçekten aynısı oldu arkadaşlar. Tamam başlasınlar. Beni hayatta bulamazlar burada. Bak yine geldi yanıma ya. Siktir git lan buradan. Hıç! Hıç! Git yanımdan git. Baba da üstümde geziyor. Ya gitsene yanımdan. Özdemir yanımdan gitsene. Kerem. Seni bir s***em. Cevap ver artık ya. Neyse yanımdan gitti ya. Vallahi bu sefer çok güzel yere saklandım ha. Baksana belli bile olmuyor. Baba gözünü kapatıyorsa hiç belli olmuyor. Bu arada arkadaşlar bu videoya 3000 like gelirse bir takipçimle beraber bu oyunu oynayacağım. Yani 3000 like atın lütfen. Allah belanızı versin, beni oradan da attılar. Oğlum ben hiçbir yerde istenmiyorum ya. Çok konuşuyorum, bence o yüzden beni istemiyorlar. Neyse arkadaşlar konuşmadan oynayacağım ben de. Konuşmadan saklanacağım. Selamünaleyküm. Ve aleykümselam. Oo mısırların yanına geldik de. Bir dakika şu mısır adamın birlikte olmayı karar verdim arkadaşlar. Şöyle bir eğileyim. Bence beni hiç kimse anlayamaz. Doğal bir şey zannederler. Aha vallahi çok güzel. Bok çok güzel, havada uçuyorum lan ben. Arkadaşlar birlikte olamayacağız maalesef. Tam oraya oturamıyor, hayal ettiğim gibi olmadı benim. Acaba şuranın içine girsem? Oha. Şöyle bir çizgi. Zaten karanlık burası arkadaşlar, belli olmaz çok. Öyle tahmin ediyorum. Hadi son 30 saniye kaldı, bir dakika. Şuradan da şöyle kafamı boya. Yemin ederim harika oldu. Ananı satayım. Etrafımı boyamamışım, bir dakika. Boya. Bok gibi oldu ha. Alo sesim geliyor mu? Aa beni buldular. Ben de bulacağım şimdi, ağzına sıçayım. Kim bulduysa onun ağzına sıçayım ben. Bir dakika sıra bende, ben bulacağım. Alacağım bir kişiyi bulayım. Bırakın bir kişiyi de ben bulayım ya. Nerede? Kedi taşya değil. Talha, Muhammed Talha. La ilahe illallah mı dersin yoksa kitap mı okursun? Muhammed Talha. Muhammed Talha. La ilahe illallah mı diyelim yoksa oyun mu oynarsın? Aa, buldular herkesi. Arkadaşlar sesim güzel geliyor mu benim? Bağırma. Aa! Bir daha mı Mısır'da oynayacağız? Oha kare adam olduk, bir dakika. Bak kare olduk ya, daha böyle köşeli yerlere saklanabiliriz aslında. Ya bu niye elleri havada yürüyor ki böyle? Osman bak biz yukarılara bir yerlere de saklanabiliriz ha. Şu köşeye saklansam yukarıya. Şöyle çık. Ananı satayım. Bak burada boyasam beni kimse bulamaz ha. İnce işçilik yapacağım, daha saniyem var. Bak ilk olarak şuradan bir parça al. Kafamızı boya. Sen ayrı trende, ben ayrı garda. Yollar aşkımıza. Aynen oğlum baksana belli olmuyor. Şimdi ben yerimi bildiğim için bana belli oluyor ama yabancıya belli olmaz bu. Neyman sesini yükseltsene biraz. Buradayım. Aa, mikrofonu niye ağzına sokuyorsun? Alo sesimi duyan var mı? Yok. Tamam. Ben seni görüyorum ha. Oo çok yakışıklı olmuşsun ha. Teşekkür etsene. Teşekkür. Afiyet olsun. Ben değilim. Aa sen değil misin bu? Değilim, ben saklandım. He. Bu eşek beni bulamadı ha. Bak eşeğe bak bulamıyor. Bak eşek. Bak oradayım ha, köşedeyim. Güzel saklandım ama ha. Ay beni bulacak. Vallahi bulacak beni. Oo özürlü görmedi beni. Ama güzel saklanmışım oğlum baksana. Hiç belli olmuyor.
Onu satayım, oraya birisi mi saklanmıştı? Aa! Allah senin belanı versin, korktum oğlum. O nasıl bir öksürme ya? O öksüren kimdi? Ben. Senin boğazına sıçayım ben. Allah senin belanı versin. Allah koydum ya. Sen nasıl öksürüyorsun öyle ya? At kafası sana diyorum, nasıl öksürüyorsun öyle? Lan beni nasıl buldu ya? Bok gibi yere saklanırsan bulur tabi. Hadi bakayım, sen beni bulabilecek misin? Bulabilir misin beni? 2 saattir seni arıyorum. Oğlum beni bulamazsın. Bak gel, sana bir ipucu vereceğim. Ortadaki büyük oda var ya, oraya gel. Bu Rambo sen misin? Aha, Ha bak, bu odadayım. Hadi bul bakayım beni. bu odada. Vallahi bu odadayım. Bulamıyor eşek. Ay bulacak. Allah senin belanı versin ya. Amına koyayım, kendi kendime ifşa ettim ya. Neyse ben çıkıyorum. Niye çıkıyorsun ya? Benim kimsen yok, benimle oynar lütfen. Aa, Ramo gitti. Siktir sen gitsin. Mert, sesim geliyor mu? Ay bunlar konuşmuyor. Sesim geliyor mu Quaresma? Oo, oyunda Quaresma var ha. Quaresma, sen gerçek Quaresma mısın? Kapkara gözlerle yaktın sineden. Quaresma. Quaresma, senin götüne giriyorum bak. Aa, Quaresma gel sarılalım. Quaresma. Bak bence şu çimlerin içine saklanabilirim ha. Aynen. Bak bir de şurada böyle götümüzü böyle domalacağız. Oo bak. Ananı satayım, burada var ya hiç kimse bulamaz. Bir dakika. Dur kendimi boyayayım bir de. Yani bu zaten bulan hile kullanıyordur. Giderim Cimer'e şikayet ederim. Hatta bak böyle aralara şu yaprakların arasında sarılıklar var ya, bak böyle. Sarı sarı çizgiler atayım. Tamamdır. Bu kadar yeterli abicim. Çok abartmaya bile gerek yok yani. Hadi bakalım, beni bok bulursunuz. Lan Quaresma, öldün mü? Bakayım Emir nereye saklanmış? Vay senin ben ağzına sıçayım Emir. Oğlum adam nasıl görsün burayı ya? Ananı satayım. Saklandığı yere bak. Oğlum hiç belli olmuyor ha. Baksana, sanki yani onun gerçekten bir kubbesi gibi. Aha, arama başladı. Nah bulurlar beni. Gelecek hala, oynama oğlum. Götür at durmuyor, görecekler şimdi onu ha. Aa, buradakini bulmuş ha. Ama çok götü başı rahat durmuyordu ya, o yüzden buldu. Onu satayım. Bu piç beni bulacak ha. Ben diğer taraftayım ama baksana nasıl çimlerin içine şeytan gibi bakıyor. Ananı satayım, bak buldu beni. Ben ne dedim? Yavşak. Oo, Quaresma nerede saklanıyor, bak bak. Neyse arkadaşlar, ben buradan çıkıyorum. Beni buldular zaten. Quaresma da konuşmuyor. Soksunlar böyle Quaresma'ya. İpek. Ay yanlışlıkla girdim ya. Kız ismi görünce dayanamıyorum, tıkladıydım yanlışlıkla. السلام عليكم شباب. Aleykümselam abi, nasılsın? يلا يا ولد ابدا والله ما يبدا هذا. Yele habibi, eni kımık. استغفر الله توبه استغفر الله استغفر الله. Arapçada küfür ettim, annesine küfür etti. Kusura bakma küfür ettiğim için ya. Ben bilmiyorum anlamını. Aa bak, adam gitti ha. Oo, pembiş pembiş. Burası ne kadar güzelmiş ya, böyle barbili. Direkt böyle halının üstüne yatsam, ağzına sıçayım, kendimi kırmızıya boyasam. Ha, böyle olur mu acaba ya? Bak, kolay yerlere saklanın ki insanlar sizi anlamasın nerede olduğunuzu. Çünkü insana der ki hangi mal yere saklanır der. Benim gibi mallar saklanır. Ananı satayım, çok belli oldum ya. Bak, burası güzel. Burada kendimize hangi rengi boyarsak belli olmayız. Şu pembe rengi boyarsak hiç belli olmayız. Var ya, yastık gibi durduk ha. Sanki çocuk yaslanıyormuş gibi durdu valla. Vay ağzınız çiğim, saklandığı yere bak. Ressam piç. Kedinin baksana, tüylerine kadar yapmış. Ay siktir git. Oha, görmedi, yemin ederim görmedi. Siktir git. Ay senin ben ağzına sıçayım. Üf, neyse arkadaşlar, ben vallahi çok yoruldum. Bugünlük bu oyun yeter. Dediğim gibi, eğer bu oyunun ikinci bölümünü istiyorsanız bu videoyu arkadaşlar sizlerden 3000 like bekliyorum. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.